Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, warga GBKP, i ja pa pe kam kerina ringan, jumpa kita i bas bimbingen khotbah Sabtu Pengarapen, 16 April 2022. Ope denga kita ngaloken kebenaran Kata Dibata, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si Mada Kuasa, isehken kami bujur man baNdu, i bas kesempaten enda erkiteken lias perkuah ateNdu tetap igejapken kami hadir nemani kegeluhen kami. Bujur kataken kami baNdu. I bas kesempaten enda, ate kami ndengkehken kataNdu i bas kami ngelakoken kebaktin Sabtu Pengarapen, Tuhan si masu-masu, gelah alu bage ngasup kami ngalokenca kataNdu e, gelah jadi gegeh i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bahan khotbahta i bas kesempaten enda, i bas Sabtu Pengarapen enda, bahan khotbahta ibuat i bas 1 Petrus 4 ayat 1 seh ayat 8. 1 Petrus 4 ayat 1 seh ayat 8, bagenda nina Kata Dibata, batang belinna kegeluhen si mbaru. Erkiteken Kristus enggo ngenanami kiniseran kula, kam pe arus ipersenjataindu bandu alu perukuren si lit i bas Ia tupung e. Sebab kalak si ersada ras Kristus i bas kiniseranta enggo ngadi erbahan dosa. E maka kidekah kam nggeluh denga i doni enda, kegeluhenndu arus ikuasai peraten Dibata, labo kerincuhen manusia. I bas paksa si enggo lepas enggo cukup ndekah kam ngelakoken perbahanen-perbahanen si merincuh usur kalak si la nandai Dibata ngelakokenca. Kam nggeluh alu la meteh mela, iikutkenndu kerincuhen dagingndu, mabuk-mabuk, pesta minem-minem si nggesuh, nagih minem-inemen si erbahanca mabuk, janah nembah man berhala-berhala, e me perbahanen si erbahanca manusia mbau. Tapi genduari mamang ate kalak si la nandai Tuhan kenca lanai iikutkenndu Ia i bas kegeluhen si la mehuli e. Perbahan si e me maka kam igombangina. Tapi man Dibata arus ipertanggungjawabkenna dirina, e me man Dibata si enggo sikap ngadili kalak si nggeluh ras si enggo mate. Erkiteken si e maka Berita Si Meriah enggo iberitaken man kalak si genduari enggo mate, gelah aminna pe ia enggo kena ukumen kematen secara daging bagi kerina manusia, tapi secara pertendin ia terus nggeluh alu kegeluhen Dibata. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. I babo si e kerina, sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sabap keleng ate namburi melala dosa. Seh jenda me pengogen bahan khotbah i bas Sabtu Pengarapen enda. Shalom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina kekelengen Tuhan. Temanta sekali enda e me kap nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Enda me temanta, nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus, i bas perayaan Sabtu Pengarapen, kalak si tek nggejapken masa transisi arah peristiwa kematen Tuhan Jesus bage pe kekekenna i bas wari Paskah, ya, transisi dari Jumat si Mbelin ku Wari Raya Paskah. E maka situhuna i bas masa transisi enda lit i je dua aspek saling menyatu, ersada ia, e me lit i je aspek kecedan ate bage pe lit je pengarapen, gelah bene kecedan ate ndai. Jadi ada dua aspek di situ, ada aspek dukacita dan ada aspek pengharapan. Jadi sudut pandang kecedan ate e me erkiteken Jesus enggo mate i kayu persilang, si enggo irayaken i bas Jumat si Mbelin, bage pe sudut pandang pengarapen erkiteken Jesus bakal keke arah kematenna i bas wari Paskah. Jadi ada semacam pengharapan yang terus dijaga, si terus ijaga i bas kita ngelakoken kebaktin Sabtu Pengarapen enda. Janah i bas kesempaten enda bas kita ngelakoken Sabtu Pengarapen, ngerenungken makna keterbatasenta sebagai manusia, i lebe-lebe mayat Jesus si lit i bas kuburen. Kita pe nggejapken makna Sabtu Pengarapen e alu ketenengen, alu keheningen. Sunyi, keheningan di hadapan Tuhan. Jadi, lit i je kita ibereken pemahaman, perenungan, pengertian bahwa kita terbatas. Lit keterbatasenta i lebe-lebe mait Tuhan Jesus e si enggo mate sebagai manusia. Jadi artina perayaan Sabtu Pengarapen, piga-piga teolog-teolog ngataken bahwa perayaan Sabtu Pengarapen enda igelari sebagai Sabat peduaken, ngingetken perpulungen kerna karya Dibata nepa langit, doni ras kerina isina selama enem wari, bage pe i bas wari pepituken Dibata ngadi guna pebadiakenca kerina pendahin Dibata ndai. E maka situhuna i bas Sabtu Pengarapen karya keselamatan Dibata ndai enggo terjadi secara sempurna i bas kematen Kristus. Jadi bas wari Sabat peduaken enda, mayat Kristus e ringan i kuburen. Jadi arah kematen Kristus, Dibata mencipta ntah pe nepa kegeluhen si mbaru si terjadi bas wari Paskah, e me kekeken Kristus. Jadi perayaan Sabtu Pengarapen e pe igelari Sabat si Badia, hari Sabat yang kudus. I bas perayaan enda, perpulungen alu mbages ngerenungken makna keheningan di kuburan Jesus, ntah pe makna keheningan di masa-masa transisi antara Jumat si Mbelin ku wari Paskah. Jadi, tuhu-tuhu sunyi sekali. Ya, hidup yang sangat mencekam, penuh dengan kegetiran, penuh dengan kegalauan. Sunyi, melino kal nge bagem kira-kira i bas kesempaten enda. Jesus berjuang idoni kematen bagi bahan khotbahta ndai, la terjang idoni enda ngenca iperjuangkenna, tapi seh ku doni kematen pe ia memberitaken kerna karya keselamaten, memberitaken pembebasen, ya, man kalak si pernah tertaban ndube bagem kira-kira, si langa pernah ngidah Tuhan Jesus, si langa nggejapken kerna keleng ate Dibata, maka i bas bahan khotbahta ndai pe ikataken bahwa Jesus enggo perjuangkenna kita seh ku doni kematen. I bas kita memaknai perayaan Sabtu Pengarapen enda, kekelengen Tuhan. E maka, raduken temanta nggeluh bagi si ngena ate Dibata, kai nge enda tanggung jawabta sebagai kalak si erkiniteken si enggo ndatken kai gelarna, ya, si enggo iperjuangken Tuhan Dibata, si enggo iperjuangken Dibata arah Kristus, i bas doni kematen pe kita iperjuangkenna, kita gundari si nggeluh enda, si enggo ngaloken keselamaten e, kai nge enda responta? Apakah kita bage-bage saja? Apakah kegeluhenta bage-bage saja, kinitekenta bage-bage saja, atau terus berkembang, progresif, bergerak kegeluhenta? E maka perpulungen si kelengi Tuhan Jesus, di tengah-tengah kenyataan kematen Kristus i kayu persilang, iakap ajar-ajar ras musuh-musuh Jesus, karya Jesus e enggo erkedungen. Tapi kepeken justru i bas 1 Petrus 4 ayat 6, i je isaksiken karya Kristus e reh belangna, semakin luas dampaknya sampai kepada dunia kematian. Jadi kematen Kristus e la mbeneken ntah pe mpengadi karya keselamaten Dibata i bas kegeluhen manusia. Dia pikir dengan Yesus mati, berakhir semua, ternyata tidak. Bahkan sampai ke yang titik terendah kehidupan manusia itu kematian. Titik terendah hidup manusia. Bahkan orang yang kerabatnya mati, pasangannya mati, apa segala macam, dia menganggap itulah titik terendah hidupnya, titik nadir. Tapi kepeken seh i je pe kita iperjuangken. Mungkin lit orang tuanta, lit teman geluhta, anakta, enggo leben ngadap man Tuhan, kita rate ceda. Iapuli Dibata kita arah ngataken bahwa ku doni kematen e pe jumpaina kekelengenta ndai. Berarti kita pe si nggeluh ndatken kemenangen, ndatken kemalemen ate, ndatken bentuk penyelamatan Dibata, seh i japa pe perjuangken Dibata kita. Jadi ertina, alu kematenna Kristus ngasup menjangkau manusia si enggo mate bage pe lit i bas hukumen neraka. Masa transisi antara peristiwa Jumat si Mbelin ras peristiwa Paskah itu bukan transisi pasif, tapi transisi aktif, bergerak terus Tuhan Yesus e. Maka lit denga pengarapenta. Jangan kita pasrah menjalani kehidupan. Walaupun kita tidak tahu bagaimana ke depan, tapi erkiteken Jesus ikataken i bas pengakun kiniteken bangkit dari antara orang mati, berarti Dia berjuang juga sampai kepada dunia kematian, ada hak kita untuk berharap. Lit kesempatenta guna ngarap man Tuhan, erpengendes, ya, ernalem man Tuhan. E maka i bas kesempaten enda bicara uga kin pe melinona kegeluhenta, bicara uga kin pe kotena kita, lemahna kita, ada kekuatan kita, yang kekuatan tersembunyi, yang sebenarnya orang tidak tahu, yaitu berharap. Itu semacam kekuatan berharap itu. E maka i bas kesempaten enda ate kami ngatakenca kekelengen Tuhan, erkiteken masa transisi enda labo masa transisi pasif, tapi aktif, bergerak, berkembang, terus berjalan. E maka di antara dua momen kematen ras kekeken Kristus, Roh Kristus bengket ku bas penjara kematen, e me neraka. Sanga Jesus mate, kesahna e la sinik, tidak hanya berdiam seperti itu. Ruang lingkup karya keselamatan ras penebusen tetap idahiken Kristus, bukan hanya pada saat di Golgota, tapi sampai kepada dunia kematian. Lit denga pengarapenta. Jadi kepeken memang caranta nggeluh menentukan bagaimana kita bersama Tuhan nanti di kehidupan yang kekal. Caranta nggeluh. Uga kita memaknai penyelamatan Tuhan sanga kita nggeluh denga, karya penebusen Kristus, menentuken kel nge perpulungen si kelengi Tuhan. Erkiteken si e alu kesahna Kristus mpetangkas karya keselamaten Dibata, alu mbebasken kesah si la patuh man Dibata paksa si e, nina bage me kira-kira. Jadi wilayah karya keselamaten Dibata i bas Kristus la nterjeng melingkupi dimensi masa kini bage pe masa depan, tapi masa lalu pun Allah masuk ke dalamnya, di dalam diri Kristus. Itarik Dibata si e kerina. Tapi kembali lagi artina da kam enda, mulihken ka nge enda man banta menanggapi kerna penyelamaten si iban Dibata. Jadi poinna kekelengen ni Tuhan, i bas keheningen Sabtu Pengharapen, Kristus mberitaken Berita Si Meriah, semaka perpulungen si enggo terpenjaraken erkiteken kuasa dosa iselamatken. Karya keselamaten Dibata i bas Kristus merangkum kerina sejarah ras kegeluhen manusia. Allah hadir dalam sejarah kehidupan manusia dari masa lalu, masa kini, dan masa depan. Jadi, i bas keheningen Sabtu Pengharapen, perpulungen ngerayaken keselamaten Dibata i bas Kristus si enggo menembus dimensi waktu bage pe sejarah kegeluhen manusia. Jadi, keheningen Sabtu Pengharapen e lit i je padan kiniteken, janji iman, bage pe kepastin keselamaten Dibata erdahin ngelebihi pemeteh manusia, seh maka karya penebusen Kristus merangkum kerina eksistensi manusia sepanjang zaman. Jadi, enda ndai enggo ijelasken i bas 1 Petrus 4 ayat 1 seh 8, bahwa Allah juga memperjuangkan kita sampai kepada dunia kematian. Kita masih bisa berharap. Ada kekuatan kita terus. Walaupun tinggal sedikit lagi kekuatan kita itu masih bisa kita gunakan sebagai senjata kita guna dalani kegeluhen enda. E maka nina ikatakenna i jenda, artina kalak si enggo ngaloken penebusen karya keselamaten i bas Dibata, nina ndai bas bahan khotbahta, irangkum i bas temanta, nggeluhlah bagi si ngena ate Dibata, ulanai nggeluh si la mehuli, ulanai nggeluh ngelakoken perbahanen si jahat, tapi lakokenlah perbahanen si ngena ate Tuhan erkiteken enggo ibabai Tuhan, enggo iselamatken Tuhan, enggo ipimpin Tuhan kegeluhenta. E maka nina ikatakenna, i bas kesempaten enda, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahwa arah keheningen Sabtu Pengarapen, tiap perpulungen banci ndatken pencerahen kegeluhen, perpulungen ngasup nalihken, mengubah tiap kecedan ate, perbeben jadi sumber gegeh semangat ras perjuangen guna ngertiken kegeluhenna dalam sudut pandang iman. Makanya dia berani menapaki kehidupan, hidup di dalam jalan Tuhan. Lanai ia kote, lanai ia berlarut-larut erkiteken kesedihenna, tapi dia punya harapan. Apai pe kita enda, di masa-masa transisi kehidupan kita, dari kecedan ate menuju kepada kesukacitaan, ingatlah bahwa Allah tidak akan senantiasa membuat kita bersedih, tapi Allah ingin membuat kita kembali bersukacita, membangkitkan semangat kita. Walaupun di tengah-tengah dua rentang momen ini, yaitu masa-masa dukacita menuju ke sukacita itu tidak gampang. Tapi sekali enda ikatakenna, ya, bahkan ku titik terendah kegeluhenta pe iperjuangken Dibata kita. Maka kai dampakna? Kai harus silakuken kita? Kadang mungkin kita nggak mau lagi melakukan yang terbaik. Lanai kita nggit jadi kalak mehuli, lanai kita nggit ngelakuken si positif. Katakenna sekali enda, teruslah upayakan, dorong diri kita. Pacu diri kita, maksimalken kai si lit bas kita. Lit denga pengarapenta, lit denga gegehta guna jadi kalak mehuli, guna jadi si terbaik bas tengah-tengah kegeluhen enda. Di tengah-tengah kegelapen doni, lit i bas perpulungen e pengarapen ras jaminen, maka i bas persadanna ras Kristus, kematen e la banci naluken ia. Kecedan ate la banci naluken ia. La banci ia ngadi erbahan si ngena ate Dibata. I tengah-tengah kegelapen e, i tengah-tengah la litna nari gegeh menurut pengakap doni, lit denga kepeken perjuangen Dibata si la teridah, tapi tergejap bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka marilah terus kita ndalani kegeluhen enda alu mehuli, ula ngadi, ula sinik, terus bergerak, walaupun sedikit, nggak apa-apa. Paling tidak ada. Terus kumpulkan kebaikan. Pepulung kiniulin e, pepulung hal-hal si mehuli, gelah alu bage la sia-sia perjuangan Kristus e man banta. Kita pe la sia-sia erkai pe. Adi sempat si ngadiken, lanai banci erkai pe ngulihken ka kita, me enggo sayang, bage maksudku. Teruskenlah, melo mungkin gua pe karibanna, dalam arti kata sampati Tuhan nge kita. Tapi kalau kita mulai lagi dari nol, capek membangun lagi. Maka yang sekarang ini, jalani, dalani saja. Nggeluhlah bagi si ngena ate Dibata. Ula ngadi. Ras kita ertoto, mari ertoto kita. Isehken kami bujur ku adepenNdu, Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, terpujilah Kam, malem ate kami ngaloken kataNdu dingen makekenca i bas kegeluhen kami. Enda me toto dingen pengarapen kami man baNdu, erkiteken Tuhan Jesus kami ertoto. Amin.